Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ, meˬ ha pa 6 nyi, shiˉ peuˬ teˇ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 7 maˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 7. Chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ, Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ, Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ kuiˬ lo yehˬ-oꞈ. Shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ kanˉ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ e paw nyi gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e paw nyi geh yawˇ k'ai maˇ taˇ. Awˬ e htaꞈ aˬ htoꞈ ma laꞈ shawˍ g'a te piˇ tuˬ naˍ, yawˇ ca dawˇ nyi kaꞈ maˇ g'a. Yawˇ tcuh hk'aw lo ca te toˇ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˆ teˇ hpaˍ hawˇ ve, ngaˆ laiˉ ceuˬ hawˇ ve shaiˍ teˇ shaiˍ g'uˇ suhˍ lo yawˇ gaˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yaw puiˉ ve leh liꞈ hkawˇ k'a maˍ puiˉ ve ngaˆ yehˉ teˇ hkeh hawˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˆ ehˉ chi teˇ hkeh htaꞈ dollar 5000 vuiˬ ve yoˬ. Vuiˬ leh awˬ e geh feu piˇ a ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi awˬ e ve paw nyi te ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ kaꞈ awˬ e htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Ngaˬ e-oˬ, hk'aˬ hk'e k'ai le. Ngaˬ feu laˇ ve ngaˆ htaꞈ dawˇ cawˇ laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e chi tawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve yoˬ ceˇ. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ feu laˇ ve ngaˆ htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Caˇ mehˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ yaˇ paˍ awˬ hk'aw leh, awˬ e teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ bawˬ k'o, tawˇ yaw tuˬ ve leh liꞈ hkawˇ k'a maˍ tuˬ awˬ pon, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tawˇ yaw puiˉ ve liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve ngaˆ ehˉ htaꞈ vuiˬ feu piˇ a ve chi awˬ hk'aw leh, tawˇ yaw tuˬ, naꞈ uˉ te tuˬ, awˬ chawˇ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ e chi awˬ ngaˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw, teˇ pawˆ tiˉ awˬ yaˇ paˍ feu laˇ ve k'oˆ leh dawˆ caˇ sheˍ ve lawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui maˇ yehˇ puiˉ k'o, ngaˬ hui yehˇ kuiˬ maˇ cawˇ k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a hk'e le laiˉ laiˉ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha lehˬ, mvuhˇ naw miˬguiˬ shaˉ hpaˍ laˬ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ taˍ ve, mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ awˬ hk'aw miˬguiˬ awˬ hawˉ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ jaˇ leh hpfuhˇ toˇ chehˇ ve shi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ hpfuhˇ taˍ leh awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve shehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ paw maˇ keuˆ la sheˍ kaꞈ, chi miˬguiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te keu taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ca maˇ mawˬ leh maˇ shiˍ leh maˇ yehˇ ve pa taw, ngaˬ hui geh maˇ gaˬ la ve ceh tiˉ yoˬ. Oˇ k'o, hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ k'oˆ ve kaꞈ, awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ bon cawˬ kuiˬ lo yehˇ ve aꞈ kehˉ, awˬ bon maˇ cawˬ kuiˬ lo yehˇ baˬ ve maˇ jaˇ ve yoˬ le. Use k'oˆ ve, yehˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ abuse k'oˆ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ bon cawˬ cawˇ ve hk'e le cawˬ la maˇ g'a ve, G'uiˬsha maˇ daꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ yehˇ puiˉ ve pa taw, awˬ bon maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 19 tehꞈ 21 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ laꞈ shawˍ piˇ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'o 5000, teˇ g'aˇ k'o 2000, teˇ g'aˇ k'o 1000. Oˇ ve hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'o, yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ la tuˬ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ nawˬ aꞈ piˇ a laˇ ve chi aꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e te yehˇ awˬ le tehꞈ kaꞈ k'awꞈ na nyi laˇ tuˬ cawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yehˇ baˬ chehˇ ve le. Awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ yehˇ baˬ chehˇ ve laˇ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ yehˇ baˬ chehˇ ve laˇ. A shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve haꞈ luˇ diˬ jaˇ ve awˬ to htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh te baˬ chehˇ ve laˇ. Luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te chehˇ ve laˇ. Hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ a ciˉ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve hk'a peu-eˬ peu-eˬ maˇ heˆ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ peu-eˬ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ shehˆ maˬ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ awˬ bon hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ bon cawˬ tuˬ le k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve pa taw, awˬ bon cawˬ tuˬ awˬ pon awˬ hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, awˬ hk'eun teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ shuˍ daꞈ, kanˉ te ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, te tawˆ la ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ to teˇ to awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ to awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ, awˬ to hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ a ciˉ ceuˬ ve, ngaˬ a ciˉ cawˬ ve, ngaˬ a ciˉ daꞈ ve, ngaˬ a ciˉ te puiˉ ve, ngaˬ a ciˉ awˬ meh bvuhˬ ve k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve nyi ma cawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ taˍlaˍtaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a taˍ ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ htaꞈ cuˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma te chehˇ le. Hkui sheh g'a hpehꞈ ve chaw k'o kaꞈ, teˇ to teˇ lehˆ ma ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a pfuhˇ taˍ ve htawˇ, yawˇ lehˬ kanˉ chi lehˬ yawˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ sheh hpehꞈ ve yoˬ law k'o kaꞈ, laꞈ sheh lehˬ yawˇ chaw yuˬ oˇ yuˬ, choˬ htawˇ oˇ htawˇ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, yawˇ kaꞈ yawˇ kanˉ maˇ tuˬ yoˬ. Mehˆ shiˍ kaꞈ, naˍ hk'awˇ kaꞈ, mawꞈ k'aw kaꞈ, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ te taˍ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, a shu awˬ pon le k'oˆ k'o, awˬ to awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve co ha hpawˇ ve awˬ ha hpu laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui lehˬ awˬ to hk'aw ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, awˬ to awˬ pon hk'aˬ ma awˬ bon cawˬ chehˇ-oˬ le. Awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ laˇ k'oˆ ve chi, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'awꞈ caˍ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, naˍ riˍ k'oˆ ve awˬ yanˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve, peuˬ k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve, naˍ riˍ, 24 naˍ riˍ k'o teˇ nyi le, suhˍ nyi k'o teˇ shiˉ le, teˇ ha pa k'o teˇ hpaˍ k'o 30 nyi, teˇ hpaˍ k'o 31 nyi, teˇ hk'awꞈ k'o 365 nyi k'oˆ leh, awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te fuiˍ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ fuiˍ teh taˍ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te yehˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon fuiˍ teh taˍ ve awˬ yanˇ tiˉ k'o ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui paw la ve awˬ yanˇ ngaˬ hui shiˍ kaꞈ hk'aˬ htaˆ g'a suh tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ k'oˆ ve, ca taw ngaˬ hui ve paw la ve awˬ yanˇ leh suh ve awˬ yanˇ awˬ kaꞈ chi hk'aˬ nyi hk'awꞈ ve k'oˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui ca k'oˆ cheˆ maˇ g'a k'oˆ htawˇ kaꞈ, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 24 naˍ riˍ g'a ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw, paw sha ve chaw, haˍ g'awˇ ve chaw, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, maˇ cawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ hk'a shuˍ g'a ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yehˇ ve le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ puiˉ-a laˇ ve teˇ yanˇ, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ co-e taˇ k'oˆ sheˍ le, ngaˬ hui teˇ co-e, ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ lawˬ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ hkawˇ paw tuˬ ve อัตภาพ แคสเซ็ต k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ, radio k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ, sho kuˇ kaꞈ maˇ cawˬ, ဆိုင်ကယ် kaꞈ maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ yaꞈ k'aw g'a juˇ toˇ ve, hkuˇ nuˆ k'oˆ ve kaꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ pa la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ la pa la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ yanˇ chi hpaˍ chi hk'a biˇ k'awꞈ leuˉ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Tawˇ pa k'o yaˇ ehˉ htaˇ, paˍ vaiˉ lo chehˇ ve yoˬ. Paˍ vaiˉ lo chehˇ leh meuˇ chiˇ tuˬ lo laˬ k'o yaꞈ k'aw juˇ k'oˆ lehˬ, teˇ nyi hk'a jehˇ g'a juˇ ve yoˬ. Teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ g'a juˇ ve hk'e le yoˬ le. Teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ juˇ htaˇ venˇ hk'aw lo gaˬ la ve awˬ yanˇ teˇ nyi g'a yehˇ ve k'o, awˬ pa liˇ lo chehˇ leh meuˇ ciˇ tuˬ lo laˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ yanˇ 6 naˍ riˍ hk'e, 6 naˍ riˍ 7 naˍ riˍ hk'e awˬ yanˇ yuˬ leh yaꞈ k'aw g'a juˇ ve le. Teˇ shaꞈ g'uˇ teˇ nyi k'oˆ loˬ naˉ chi hk'e awˬ yanˇ g'a piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui le, pa vaˇ k'ai laˇ, pa liˇ k'ai laˇ, naˍ riˍ teˇ hkawehˇ k'o gaˬ-oˬ. Awˬ laꞈ po laˬ htaˇ teˇ nyi yehˇ ve awˬ ceuˬ yaꞈ nyi awˬ teˇ hkawehˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'ai gaˬ ve. Chi pa taw, awˬ yanˇ chi aˬ htoꞈ ma awˬ leuˉ la ve leuˉ a ve awˬ yanˇ oˇ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ te yehˇ tuˬ le. Chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˆ teˇ maˬ chaw uiˍ teˇ hpaˍ chi awˬ k'ai leh, yaꞈ k'aw duˇ pawˍ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Nawˬ hui yaꞈ k'aw duˇ pawˍ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le k'o, yaꞈ k'aw duˇ pawˍ laˇ k'o, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui teˇ nyi nyi g'a te toˇ ve kaꞈ, teˇ naˍ riˍ chehˇ te toˇ kaꞈ g'a ve yehˬ tehꞈ k'oˆ ve piˇ ve ce. Oˇ ve htaˇ hk'aˆ hk'aw ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, ponˬ laˬ htaˇ k'o ngaˬ hui teˇ nyi yehˇ ve yaꞈ nyi awˬ teˇ naˍ riˍ ceh tiˉ yehˇ k'o, awˬ leuˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te yehˇ tuˬ le tehꞈ k'awꞈ na nyi piˇ ve k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ miˬ maˇ shiˍ le. Awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh miˬ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, htoꞈ ma hpehꞈ le. Awˬ yanˇ hk'a peuˬ lehˬ hpu yoˬ, awˬ yanˇ teˇ hpaˍ lehˬ shi yoˬ, awˬ yanˇ teˇ hpaˍ lehˬ cuˇ yiˍ yoˬ. Hehˉ paˍ ve sha hteˇ lonˉ Liꞈ ka shenˇ yawˇ k'oˆ ve le, chaw teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 24 naˍ riˍ cawˬ ve, 8 naˍ riˍ zuhꞈ ve ce, 8 naˍ riˍ kanˉ te ve, awˬ leuˉ 8 naˍ riˍ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ ve, chaw yaˇ paw sha la ve haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve chaw zuhꞈ ve 8 naˍ riˍ hk'a shuˍ yoˬ. 8 naˍ riˍ kanˉ te ve kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ taˍ ve 8 naˍ riˍ chi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te ve le k'oˆ ve chi aꞈ peu daꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui ha pa hpfuhˇ caˇ paˍ, g'aˇ hpfuhˇ caˇ paˍ teˇ nyi kanˉ te ve lehˬ, 8 naˍ riˍ k'oˆ ve chi miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ shawˍ teh taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, chi 8 naˍ riˍ chi ve awˬ leuˉ k'awꞈ te k'o, OT tehꞈ k'oˆ ve le, overtime k'oˆ ve, awˬ yanˇ awˬ leuˉ k'awꞈ te k'o, 1 naˍ riˍ k'o hk'aˬ ma g'a ve, 2 naˍ riˍ k'o hk'aˬ ma g'a ve k'oˆ leh, fuiˍ teh ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve. K'o, awˬ yanˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, ngaˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ chi k'oˆ ve leuˉ a laˇ k'o, kanˉ g'aˇ hteꞈ te tuˬ leh hpu shi g'aˇ hteꞈ ca leh, cuˇ yiˍ maˇ hteꞈ ca leh paw sha la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ tu la ve awˬ tehꞈ mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ yanˇ le le htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shawˍ teh fuiˍ teh leh awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ k'o, yawˇ lehˬ awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ ve pa taw, haˍ ve g'awˇ ve chaw, tuꞈ ve hkanˍ ve chaw, luˬ ve sheˆ ve chaw maˇ hpehꞈ le. Awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ ve chaw awˬ bon cawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw lo, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ ve awˬ shinˉ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e liˇ yehˇ baˬ chehˇ laˇ. Naꞈ uˉ te ve, daꞈ hk'o te ve, guiˇ toˇ ve, caˇ toˇ ve, pyawˬ toˇ ve ceh yehˇ baˬ chehˇ ve laˇ. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, neˬ maˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ bawˆ ngaˇ hkaˆ ve k'oˆ ve chi, yehˇ jaˇ laˇ k'oˆ leh awˬ bon maˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi ve chaw ngaˬ hui htaꞈ uiˍ la mvuh la tcuh maˇ g'a, paw la sha la tcuh maˇ g'a le. Chi pa taw awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ tuˬ ca nyi chi a, oˇ htaˇ k'o chaw te ve laꞈ sheh te ve k'o, yaꞈ nyi awˬ caꞈ k'awꞈ te ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ awˬ bon cawˬ ve hk'aw maˇ yehˇ puiˉ ve ceh ceh, G'uiˬsha ve awˬ bon paw sha ve k'oˆ ve chi nawˬ ngaˬ hui geh gaˬ la maˇ g'a mehˍ. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ bon cawˬ ve hk'aw lo awˬ yanˇ htaꞈ fuiˍ yehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o shehˆ maˬ awˬ leh meuˇ teˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, awˬ hk'aw leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ le. Yehˇ a laˇ, awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'aw yehˇ baˬ a laˇ, maˇ heˆ k'o maˇ yehˇ yehˇ te leh maˇ caˇ maˇ dawˬ ve hk'aw lo haꞈ shaˉ a laˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a sho-eˬ teˇ paˉ ve ngaˬ hui chaw mawˇ co-e htaˇ k'o, hpu htawˍ le ธนาคาร bank k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Maˇ cawˬ pa taw, hpu tiˉ haꞈ shaˉ ve, shi haꞈ shaˉ ve le, hpu tehˇ kaˇ le shi tehˇ kaˇ haꞈ shaˉ ve, haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve kaꞈ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ pon aˬ miˍ maˇ toꞈ g'a lawꞈ lawꞈ ve taˇ k'awꞈ teˇ hpaˍ oˇ htaˇ teˇ co-e maˇ cawˬ. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma g'a te le k'o, miˬguiˬ jeˬ awˬ hk'aw lo teˇ ca duˇ tuˬ a ve, ca duˇ faˉ ve, suhˆ cehˬ hkuiˉ peuˬ awˬ laˇ, maˇ heˆ k'o hk'a ciˇ pehˍ awˬ laˇ, maˇ heˆ k'o yehˬ kawꞈ hawˉ awˬ laˇ teˇ kaˬ kaˬ ca duˇ tuˬ a ve teˇ te ve duˇ tuˬ a ve oˇ ve chaw shu maˇ mawˬ ve pa taw, oˇ ve chaw cawˬ a ve hk'aˬ htaˇ mawˬ hk'aˬ htaˇ loˍ k'o chi htaˇ hpeuꞈ yehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ caˇ maˇ dawˬ haˉ haˉ te leh hk'aˬ hk'e te tuˬ baˬ ve, yawˇ k'o meuꞈ ku kaˆ ku te leh meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ suh ve, hpu k'o chi ma ma cawˬ kaꞈ tuˬ baˬ ve, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shu teˇ paˉ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o, caˇ puiˉ a ve k'o hk'a dehꞈ caˇ, veuꞈ puiˉ a htaˇ hk'a dehꞈ veuꞈ, k'ai puiˉ a htaˇ hk'a dehꞈ k'ai. Awˬ lawn k'o, caˇ maˇ g'a ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve, maˇ veuꞈ veuꞈ tuˬ maˇ loˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve, k'ai maˇ gaˬ-oˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve, awˬ bon te puiˉ a htaˇ awˬ bon hk'a dehꞈ te, awˬ bon te maˇ g'a-oˬ ve, te tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve hk'awꞈ nawˉ leh tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Ca taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ la htaˇ, awˬ bon cawˬ ve hk'aw lo yehˇ a laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ ve hk'aw lo maꞈ tehˬ dawˆ baˬ ve le, mawˇ vuiˬ baˬ ve, awˬ miˇ ma e heuˆ baˬ ve, awˬ hpawˇ e heuˆ baˬ ve, caˇ baˬ dawˬ baˬ ve, pyawˬ baˬ ve ceh ngaˬ hui te-a laˇ. Maˇ heˆ leh, maˇ caˇ maˇ dawˬ ve, maˇ caˇ maˇ dawˬ haˆ ve, maˇ yehˇ haˆ ve k'o, yehˬ g'a daꞈ daꞈ maˇ te chehˇ veuꞈ, k'a g'a daꞈ daꞈ maˇ veuꞈ, mehˬ mehˬ kaꞈ maˇ caˇ cehˇ te leh hpu k'o hk'a biˇ te leh ca doˆ faˉ ve te-a laˇ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ hui g'a baˬ tuˬ ve, g'a tehˉ tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ pa taw, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ yehˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a hk'e le laiˉ laiˉ yehˇ baˬ ve hk'e yoˬ. Yaꞈ sheh awˬ e ve paw nyi awˬ hk'aw lo awˬ yaˇ paˍ chi awˬ chawˇ te piˇ dawˇ leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve ngaˇ hinˉ hpfuhˇ ve ngaˆ teˇ hkeh vuiˬ feu piˇ-a kaꞈ, tawˇ yaw piˇ te ve, liꞈ hkawˇ k'a maˍ piˇ te ve teˇ pawˆ tiˉ dawˆ caˇ sheˍ ve pa taw, awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ k'ai ve hk'e le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ, doꞈ faˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ heˆ-aˬ. Yehˇ baˬ guiˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ heˆ-aˬ. Awˬ bon cawˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui awˬ bon te tuˬ, yehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ yehˇ ve k'o, laiˉ laiˉ te baˬ ve, laiˉ laiˉ te shonˇ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ kuiˬ lo yehˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naw awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ te-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ ha hpu ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ piˇ taˍ laˇ ve miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ ve k'o, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve hk'e le, miˬguiˬ chi htaꞈ g'a hpaˆ daꞈ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ lo ngaˬ hui g'a k'ai puiˉ k'oˆ kaꞈ, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ laˇ tuˬ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Suh k'o kaꞈ leuˉ leh G'uiˬsha geh g'a chehˇ ve hk'e le, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ gaˬ ve pa taw, awˬ bon cawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui suh taˍ ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ nawˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. Awˬ suhˉ kuˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e, naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ ponˬ k'ai leh, mvuhˇ htiˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ ve hk'aw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ g'a k'awꞈ nawˇ la ve, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpu shi mawˇ jeˬ ceˇ paˍ caˍ ma hk'a biˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ baˬ ve aꞈ kehˉ, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ nyi hk'aˇ suh hpehꞈ tuˬ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yehˬ, ngaˬ hui cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ, ceˇ paˍ caˍ ma awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ geh laˬ leh awˬ bon cawˬ kuiˬ lo yehˇ tuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mawˇ jeˬ htaꞈ ceh haꞈ leh mawˇ jeˬ htaꞈ ceh sheˉ lai leh tuˬ ve neˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ leh awˬ bon cawˬ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ, mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˉ, bon hkawˇ htaꞈ hk'a na leh hk'a henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ, teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ teˇ caˬ hu caˇ ve leh a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve hk'e, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ hk'aˇ teˇ maˬ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la htaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ geh bon lawˬ htaˇ ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon lawˬ hkawˇ htaˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ la leh, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, yehˬ law k'a law, yaˇ law duˬ law, hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'a leh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ chehˇ ve, g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ caˇ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ga laˇ, G'uiˬsha laꞈ sheh chi leh ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpaˍ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve a poˍ a pi laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve pa taw, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi fuˉ kuˇ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ ve awˬ hawˉ lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ na g'a daꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ sha yaw sha maˍ sha na yuˬ puiˉ ve henˇ yuˬ puiˉ ve kanˉ co caˇ te puiˉ ve, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh kanˉ te leh, a shaꞈ teꞈ ve pa taw uiˍ la daꞈ la leh bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ to htaꞈ hu uiˍ g'a htawˇ, nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Yehˬ k'a htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ leh, yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ leuˉ leh uiˍ la mvuh la daꞈ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ ve hk'e, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ biˇ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ yaˇ dawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ tawˍ taˍ laˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve bon shinˉ co co k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ gaˬ la tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ leh chiˇ nyi ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpaˇ ceˇ shehˍ hpaˇ leh, teˇ ceuˬ le htaꞈ hpaˇ ceˇ ve, ngaˬ htaꞈ gaˬ la tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ ve, miˬguiˬ htaꞈ hpaˇ ceˇ shehˍ hpaˇ leh, bon shiˍ ceˇ ceh ve, ngaˬ htaꞈ bon shiˍ piˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ shawˍ paˍ zuhꞈ muiˉ k'aˉ ve maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ shaˍ chehˇ taˍ ve, nawˬ ve hkui sheh htaꞈ yawˇ maˇ k'ai tcuh laˇ. Maˇ daꞈ ve hk'aw haꞈ shaˍ ve, ngaˬ htaꞈ gaˬ la tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ ve, miˬguiˬ htaꞈ hpaˇ ceˇ shehˍ hpaˇ leh, bon shiˍ ceˇ ceh ve, ngaˬ htaꞈ bon shiˍ piˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ naw hk'aw htaˇ mvuhˇ nyi g'uiˇ piˇ laˇ ve, mvuhˇ hk'eun htaꞈ ha pa baˬ ve, Jawˇmawˇ leh nawˬ ve laꞈ shaˉ paˍ hpawˇ lo nawˬ peu kuiˬ pehˇ chehˇ taˍ ve, ngaˬ htaꞈ gaˬ la tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ ve, miˬguiˬ htaꞈ hpaˇ ceˇ shehˍ hpaˇ leh, bon shiˍ ceˇ ceh ve, ngaˬ htaꞈ bon shiˍ piˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ a shaꞈ teꞈ leh shaˍ g'awˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ shawˍ chehˇ taˍ ve, co co taiˍ taiˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha geh lo hk'a htaˇ kaꞈ peuˬ chehˇ tuˬ ve, ngaˬ htaꞈ gaˬ la tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ ve, miˬguiˬ htaꞈ hpaˇ ceˇ shehˍ hpaˇ leh, bon shiˍ ceˇ ceh ve, ngaˬ htaꞈ bon shiˍ piˇ laˇ chehˇ ve,